Vawleicung thawngpang update tomte um i cu ka vun tuah ṭhan ta lai. Tutan ah vun chim ka duhmi cu zeidah si ti ahcun US le Iran kong hi a si. Cu US le Iran kong ah hin atu cu a linsa chin lengmang. Nihin bak kha Donald Trump nih Iran cu suimilam 48 lawnglawng caan kan pek cang. Caan na ngei ti lo tiah nihin ralrin a pek. Hi suimilam 48 chung ah hin hnatlaknak ka duhmi hnatlaknak na tuah lo ahcun Kan phomh cang lai i hell ah tampi kuat nan si lai tiah a chim. Hell kuah timi hi a ṭha te bak in chim a si. Hihi um, hell hrimhrim ah khi kan i kuah hna lai, kan i thah dih hna lai ti kha a chim tuknak a si ko. Khakha hell ah hin mi tampi kuat nan si lai. Cucaah cun suimilam 48 chungah hin caan na nei timi kha a vun ti i tuni ah vun chim ṭhanmi cu Iran nih khan hnatlaknak tuah kha a duh lo caah a duh lonak kong kha Donald Trump nih a ti tikah tu chun ah hin tu suimilam ka vun chim lio caan ah hin zeitindah chim ṭhan tunai kha ti cun Iran na ca a caah cun caan a dih cang ee a ti. Caan a dih cang caah phomh ding lawnglawng kha a tang cang i zeitindah phomh lai ti cu tu kha chim khawh a si rih lo. Natein tu kha Iran lei kap nih cun tu hi an ṭhuat peng hna tu an ṭhuat peng hna. Iran lei nih hin tu hi US Vanlawng zong hi an hrawhmi hi a tam taktak ko cang. Anmah nih an chuahmi ah hin US hi US i raltuknak i a dirhmun hi tlawmpal te chim ka duh. US cun atu ral a tumi hi a tukmi hi US mi tampi nih a duh lomi an tampi. Ralkap bawi pawl hna zong nih a duh lomi an tampi. Ralbawi lian pathum bak nih hin Donald Trump le Donald Trump nih ralbawi lian taktakmi ngan taktakmi Pentagon si ṭhan ah cheu i ralbawi lian taktakmi general ralbawi simi pa rian a phuah. Cun a changtu minung pahnih zong kha ralbawi Nainchia ramdang vuanci a simi ralbawi Hansen nih khan minung pahnih a phuah chap hna. A ruang cu zei ruang ah dah hi tluk ralbawi lian bikmi hi Donald Trump nih a phuah ti ahcun Iran hi kah ti hlah, kah ti hlah tiah ralbawipa nih a ti peng. Nan thei cia bantukin Donald Trump hi US ralkap vialte lak ah bawi bik a si cu mu. President timi khi tamatra kan ti lengmang hi ralbawi vialte lah a ngan bikmi power neimi an si cu. Cucaah cun ralkap kha duh tawk in phuah khawh hna. Cucun nihin ah hin minung pathum an phuah hna. A ruang cu Iran kah kha an duh lo ruangah a si ti kha vun chim ka duh. Donald Trump nih pakhat a phuah hna, Hansen nih khan minung pathum a phuah, pahnih phuah hna, minung pathum bak nihin an phuah hna. Iran kah hi an duh ti lo ruangah a si. Ralbawi lian taktak nih cucaah cu Iran a kah ah kah ding dirhmun ah hin US cu meeting tuah in kah a si lai maw, vanlawng ma zak cu a hman lai maw, ralkap zeizat dah thlah a si lai ti pawl hna khi Donald Trump nih amah duhduh in cuticun kal hna seh, cuticun tuah hna seh tinak nawl kha a nei lo. Chimnak nawl cu a nei ko natein meeting tuah in sungphia check an tuah tawn. Cucaah cun cutining te cun kal a si i atu Iran kha Donald Trump nih nihin chun ah a timi cu Can ka pekmi hi a dih cang ee, suimilam 48 chung can ka pekmi hi a dih cang. Cucaah cun phomh ding lawnglawng a tang cang ti khan hin a chim. Iran lei kap nih tingbaw tampi kan hrawh tiah cathan an chuah. Iran le cathan an chuahmi hi a hmanmi tampi um, a hman lomi zong tampi um tikah online ah hin chim awk hi a ṭha hnga maw timi hi kei cu kaa ralring ngaingai. Zeiruang ah dah ti ahcun hmailei ah a hman lomi a si ṭhan sual ah khin cun saupi chim kan duh ve tikah tadin le an chuahmi a si ko ṭung. US nih le vanlawng an hrawhmi hna khi kan vanlawng an kan hrawhpiak timi khi tading khi direct direct khi than khi an duh fawn lo tikah khin lalawh ngai in ka um tawn. Hiti hi mah hi zeitin dah ka chim hnga timi hi natein a fiangmi cu Iran khuachung bak ah hin US vanlawng F-15 cu Iran bak nih tlah lak bak in an kah i minung pahnih nih an i cih i minung pakhat cu um, i vanlawng A zuang lio ah bak ah khan US ralkap nih an khamh khawh, an lak man ti a si. Anmah cu parachu zuannak le vei kha vanlawng pakhat a rawk ti ah khan maka khan vanlawng a dang in khan duai an lak ṭhan khat khan lak ṭhan khawh a si. Cun a dang minung pakhat cu a mongtu minung pakhat cu atu tiang an hmu kho lo. An hmu kho lomi cu ka Facebook khan a zoh ahcun an hmu ko lai. Iran nih kan tlaih cang hihi cu kan tlaih cang tiah an ti i a hmanthlak an tlaih lio a hmanthlak pahnih bak kha ka Facebook ah khan ka vun tar ko. Ka Facebook ah khan zoh ah khan cun a muisam na hmuh lai. Atu live ka chimmi ah hin cun muisam na hmu kho lai lo. Ka aw le ka bia le bia ka chimmi news ka chimmi lawng na thei lai caah. Cucaah cun atu Iran ah hin Iran nih hin tilawng zong hi tampi an hrawh. Iran nih kan hrawh an timi hi ka vun chim manh tuah lai. Hihi a hmanmi zaza a um lai i a hman lomi zaza a um te lai. Cu ruangah cun Iran nih hin kan hrawh an timi hi zei pawl dah a si ti ahcun US ralkap vanlawng hi F-35 hi vawleicung vanlawng vialte lakah a ṭha bik tiah an timi hi kuam bak nih a khen khawh lai lo tiah an rak ti tawnmi kha pakhat bak an hrawh cang. Cun US US nih vanlawng a neimi ah F-15 timi hi F-15 timi nihin i Iran ram ah Iran ram ah an hrawhmi he hin cun a zapi tein pali an hrawh cang. Kan hnulei ka chim kha Kuwait ah khan pahnih Qatar zong ah khan Kuwait zong ah khan tlaklak an kah i F-15 hi pali Cun A-10 timi hi pakhat, cun KG timi KG timi Motor phun in khi tiva khi zei kan ti lai mah pawl cu zei kan ti lai motor bantuk in ven an kahnak khi Messi hna rocket hna an kahnak khi motor bantuk in a phormi khi mah pawl khi zapi tein pariat kan hrawh cang an ti. Cun Drone hi drone hi a zapi tein 17 kan hrawh cang an ti. Cun helicopter hi US helicopter hi a ṭha bikmi vawleicung bak ah a ṭha bikmi an timi Black Hawk timi hi pakhat an hrawh. Hi cu a ṭha kho taktak an ti. Vawleicung ah hin hi tluk in a ṭhami hi um rih lo an ti. Cucu Black Hawk an ti. Cucu pakhat an hrawh. Cun HH 60G an timi hi pahnih an hrawh. Cun HC 47 timi hi pakhat an hrawh i Iran nih hin kan an hrawhmi an chimmi hi a tam ngaingai cang. Tu hrawhmi an chimnak ah hin tilawng hna kha cu aa tel lo. Tilawng kha cu an kah ko nain nihin kha US tilawng vialte lakah a ngan bik a simi A ngan bik a simi tilawng kha nihin kha Iran ram le an kuah ṭhan. Kan hnulei a rak kal hmasami USS Gerald R. Ford timi kha USS Gerald R. Ford timi tilawngpi kha atu hi Iran lei ah kuah ṭhan a si. Abraham Lincoln Kha cu a kong tu hi theih a si rih lo. Kha cu lam hlapi ah an chiah rua. Kan hnulei kha Iran nih an kahnak khan hnulei kha ai an rak kirter i Iran ram in meng 1100 a hlatnak kha an chiah ṭhan ti si an hrawh sual lai ti si Donald Trump nih a chimmi cu minung nunnak zong khamnak caah le kan i veng i cucaah cun hnulei kan kir i hihi cu lam hlapi ah kan chiah ṭhan e tiah Donald Trump nih Abraham Lincoln tilawngpi kong kha special in a chimh. Cucaah cun tu hi an kahmi hna hi tlawmpal te ka vun langhter an ve hna kha sorry. Vei pawl hna kha ka vun langhter tuah lai mu. Chikkhat te u law, chikkhat te u law. Chikkhat te u law, chikkhat te u law. Chikkhat te. Vun ngai tuah u law, vun zoh tuah u law. Ka vun langhter ta lai. Atu Iran ah hin an i ṭhuah cuahmah ko tu hi. Iran hi an i ṭhuah cuahmah ko. Hihi Iran ah US vanlawngpi an kah thlahmi cu a si. Hihi nan hmu ko lai dah. Nan hmu ko lo maw? Hihi US vanlawngpi Iran ah an kah thlahmi cu a si. Nan hmu ko lo maw hi hi hi. Mah hihi Iran khuachung ah an kah thlahmi cu a si. Aa citmi minung pakhat kha US nih an chanchuah khawh i minung pakhat kha tu hi US nih an chanchuah kho lo. Anmah Iran ralkap le vei nih khan cun kan tlaih cang e tiah an ti i a hmanthlak an vun langhter. Ko mah hmanthlak vun langhtermi cu khawika dah a si ti ahcun Hi pa hi a si. Nan hmu kho maw? Nan hmu kho maw? Hi pa hi a si. Atu Iran vanlawng US vanlawng an kah thlahmi i vanlawng mongtu pa cu hi US Air Force an ti ko hi. Hi pa hi US nih kan kham kan kham kho rih lo kan kawl cuahmah an timi kha Iran ban nih kan tlaih cang ee tiah an langhtermi a si. Ka Facebook ah khan tling tein na vun hmuh khawh lengmang lai na zoh ahcun hihi kan tlei lio bak a si ee an ti. Tu tuta pa kha a si ṭhiamṭhiam muizawi dawh tuk hringhran. Pasal bak si ma hi hi hi. Mah hihi kan tlaih cang ee tiah an timi si. Hi si. Cucaah cun tu hi Iran le thawngpang zong tampi um. Cun Donald Trump nih hin tu hi hi vanlawng an hrawhmi vialte US vanlawng an hrawhmi vialte kha tading an puh lengmang. US ralkap nih Donald Trump sin ah kha tading an chim lengmang i cu tading an chimmi cu fung tu hi aa chawn cuahmah lio a si. Hi fung aa chawn cuahmah lio a si. Cucaah cun tu hi Zeitin dah si ti ahcun Donald Trump nih nihin a timi cu nihin a timi cu Iran ca hin e a ti. Nan hmu ko he ca ka tarmi nan hmu ko lo maw he? Suimilam 48 lawnglawng Iran nih caan nan ngei cang ee tiah a ti. Suimilam 48 lawnglawng caan nan ngei cang ti. Tuzing ah khan atu chun ah khan cun nan caan a dih cang ee a ti ṭhan hna. Hi pa hi US ralbawi lian taktak mi a si. Hi nih hin tu hi hi pa hi US ralbawi lian taktak mi a si. Hi pa nih hin Iran an tuk mi hi an kah mi hi a duh lo i tu hi ngol cang usih law tiah a ti lengmang caah Donald Trump nih a rian bak nih hin a phuahmi US ralbawi bik cu a si. Hi pa hi a rian an phuah. Iran raltu duh lo US ralkap tampi an thi lai. Iran ca hin US vanlawng hna minung zong tampi kan thi lai sungzatlak kan tong tuk lai. Cu ruangah cun ka hi ka duh ti lo tiah a ti peng caah Donald Trump nih nangmah nawl na si. Kei cu president pe ka si cu nangmah hna nih zeidah na tuah khawh lai a ti caah a rian bak in a phuah ko. Atu ka vun langhtermi hi Israel Netanyahu a si. Amah nih a chimmi cu Iran hi nan thinphang hlah u, zeitin hmanh nan thinphang hlah u, cawl kho loin Israel nih ka tuah cang lai, zeitik hmanh ah aa cawl kho ti lai lo. Keimah nih ka control peng cang lai, ka ṭhuat peng cang lai a ti. Zeitin hmanh ah nuclear le zong nei kho ti lai lo, ka control peng cang lai tiah a ti. Cun atu ka chimmi Cherat timi atu US vanlawng i a ngan bikmi ka timi kha atu ka vun chimmi kha hihi a si i USS Gerald R. Ford an timi vawleicung tilawngpi ah a ngan bikmi a ngan bikmi US nih kan hnulei Iran le a kuah hmasami kha a si. Mah kha an kah lengmang tikah an khenh sual le tel hnu lei a tawl i tu cu a hmai ah an nor ṭhan i tu cu Iran pawng an chiah ṭhan. Nihin kha a thar in an vun chiah ṭhanmi a si. Hihi Fox News bak nih a chimmi Iran ah lawng an kah thlahmi a hmanthlak a si. Cucaah cun Donald Trump hi zumtu pakhat bak a si timi a fiang chin lengmang. Zeiruangah ti ahcun Donald Trump hi nan thei cio bantukin Donald Trump hi nan thei cio bantukin thla a cam, a khup ai bil. Hi Laimi tampi Khrihfa ai timi nak in cun a zumnak hi a fek deuh hrimhrim ko lai ti hi kei cu ka zum bak ko hi. President pakhat nih hi tlawmmam hi a khup ai bil khi zoh u khi. He nan hmu ko lo maw? Khitiang khupbil i thlacam cu Pathian dawtnak pe a ra pem tuk cang hi. Si ko lo maw? Khi nan hmu ko khi ta. Cucaah tu hi Iran kahnak zong hin thla a cam cuahmah timi cu a fiang. Thla cam cuahmah, thla cam cuahmah. Mah Iran i an hruaitu pa hlanlio Iraq ah an rak thahmi pa kha Qasem Soleimani timi scientist bante nuclear scientist ar i a rak simi Iran i ralkap lei in buaizik ak simi a ngan bikmi kha Donald Trump nih a Trump khatnak a rak ṭuan lio president a rak ṭuan lio ah khan Iraq khua a tlawnnak ah a rak thahmi pa kha a si. Hi pa hi a fanu kha US a um i atu a fanu an tlaih. Hihi Iran nih an upat tukmi nihin ni tiang ah an upat taktakmi chungkhar zong hi an upat taktakmi a si i a fanu kha Karinka aa tlaihmi si le nihin an tlaih i tu hi Karinka zong an chuh i ICE sinah khan a um ko tiah an ti. Tu kha Marco Rubio US ramdang vuanci a simi Marco Rubio nih hin nihin a chimmi a si. Cucaah cun mah lawng cu si lo vei kha England kha Donald Trump nih hen khan tlawmpal te kha bia an i ruah lengmang i bia an i ruah lengmang i Nihin hi Iran ram i Iran ram i tinbaw vawleicung sipuazi tuahnak rili cu on ṭhan khawhnak ding caah tu hi US cu ai zuam cuahmah lio a si i Iran nih cun za za in tu hi a khamh ko i cucaah cun UK le US hi a hlan tuanbia kan zoh tikah pakhat kha ram khat le ram khat kan i bawmh lai timi minsen a thumi an si. An pahnih in hnatlaknak a neimi an si tikah nihin ni ah zeihmanh aa cawlcang lo tikah Donald Trump nih England hruaitu pa cu ah hitihin cun na si kho lo tiah a ti i England nih khan nihin hitin cun a si ahcun an ti i nihin kha meeting an tuah ṭhan i tuhi caan tlawmpal ah zeitindah a si te lai vei US hi pakhat khat in letne in maw asilole asilole hriamnam in maw Iran asilole hriamnam vanlawng karon hna chiahnak in maw a phunphun in maw pakhat khat in an bawmh men lai tiah atu hi an zumh. Zei ruang ah dah tiah cun Donald Trump nih zei US nih ral a tunak ah nangmah hi naa thlak lo caah ka lung na tling lo tiah a ti lengmang caah tu hi meeting an tuah ṭhan ti kha kan theimi a si. Cu ruangah cun tu hi Iran cu tuzar hi meeting an tuah i caan tlawmpal ah an US cu an bawmh hna lai maw bawmh hna lai lo timi kha a vun lang te ko lai. Tulio caan hi Tulio caan hi zeidah a si ti ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih a thi lio caan bak a si. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih a thi lio caan bak a si caah cucu tu hi zumtu Khrihfa ai timi paohpaoh cu tu hi kan Bawipa Jesuh Khrih a thi lio caan a si. Tlangcung pum kan timi Lai lei kan timi caan te kha si. Atu hi a lu ah Rom ralkap nih miṭhalo pawl hna nih a lu ah hling lukchin an chinmi hmanthlak ka vun tar. Hi zong hi zumtu a simi hna kan caah hin zo a phu taktakmi a si. Nihin nang le kei kan sual ruangah Calvary vailam cungah a thisen in nang cu na sual ti lo ee. Na sualnak zeihmanh nangmah le nangmah tein naa tlanh kho ti lai lo ee. Keimah nin a laka tin kan tlanhpiak ee tiah a kan ti tu kan Bawipa Pathian a min thangṭha ko seh. Hi kong te hi kaa khat te mah kaa khat te cu ka vun langhter duhmi a si. Cun tu hi kanmah lei ah ka hin ngaihchiatnak kan tawn lio caan a si tikah zei kan ti lai, live khi chim khawh, zanlei zong kha chim khawh ka nei lo caah khan tu chunpi he ka vun chim. Zanlei ah khin live chim khawh ding ka si lo. Cucaah cun a a caan um lio te ah hin tiah atu hi ka vun chimmi a si. Hihi um, US vanlawng an kahthlakmi kha Donald Trump sin ah khan an vun piah tikah Donald Trump kha a thinhung tuk i nihin bak hi caan ka pekmi a dih cang 48 suimilam ka pekmi a dih cang e timi kha nihin hi thawngthanhnak a tuah kha a si. Hihi US American Vanlawng helicopter mongtu helicopter si lo fighter jet fighter an tlaihmi pa kha a si. Cun Joshua Van le Japan pa cu hmaizar nikhat ni hi an i thong lai i zarteni khi an i thong lai i hi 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 vawleicung UFC minthang vialte nih Japan pa hi an zumh. Zeiruang ah dah si ti ahcun anmah hi Joshua Van hi 15 number 15 a kai i bahra pa he number 10 pa he an i thong. Number 10 bak in a kai i number paruk pa he an i thong. Number paruk nak in a kai i number one pa he an i thong. Number one pa he a dih in champion pa he an i thong. Cucaah cun Japan pa zong hi number pahra bak in kai i paruk pa he an i thong. Atu paruk bak in direct bak in kai i champion pa he ai thong. Dana White nih a zoh lengmang tikah anmah pahnih cu a ṭhawng bakmi an si, anmah pahnih ai tong ding an si tiah a sin lai a sin lai in kaiter loin direct direct in a kaitermi hna minung an si. UFC nih UFC nih ṭhawng cem a ṭhawng taktak an timi hi zeitindah an zoh? Kha vun ngai law. A thazaang a ṭhawng lingcing timi number one. Number two, number two, a thinlung ruatnak a thazaang lawng si loin a thinlung ruatnak hrimhrim hi a ṭhawng lingcing a si timi a lung a ṭhawng tuk lio caan a si timi khi an zoh rih. Number three, a thluak a ruahnak ṭihnak a nei bak lo timi khi an zoh rih. Cu vialte champion sinak hi kum 30 le kum khat an si lio hi an ṭhawng lingcing a si ti an ti i an ṭhawnnak hram an i thawh hi kum 20 le kum ruk in a si an ti. Kum 20 le kum ruk in a si an ti i atu hi Japan pa hi kum 20 le kum ruk bak a si. Ṭhawn UFC nih a ṭhawng timi paṭhawng ti an timi a kum in a phan bak lio a si. Joshua Van hi a ṭhawng taktak timi an ti lio US nih an khiahmi kum 20 le kum ruk hi a phan deuh rih lo kum 20 le kum li lawng a si rih. Cucaah cun tu hi mi tampi nih Japan pa nih a te lai tiah an ti i keimah nih cun Joshua Van nih a te ko lai tiah ka ti. Joshua Van nih a te ko lai tiah keimah nih cun ka ti i kan zoh tuah te lai cu. An pahnih in a ṭhawng taktakmi an si ti kha tuite vun chim ka duh i anmah hi April ni hra hlei khat ah US ram Las Vegas ah an i thongh lai i anmah hi April 11 an i thongh lai i April ni hra 18 ah khin Manny Pacquiao Japan pa kha ai thongh ṭhan lai. Russia pa he an i thong lai i Manny Pacquiao kha vui 70 le vui thum ai thong i vui thum kha thong loin chiahpiah si vui 70 ai thongnak chungah Vui riat a sung i 60 le vui hnih a awng i atu hi a kum hi kum 40 le kum sarih a si. Manny Pacquiao Philippine a si. Cun ai thong dingmi pa a hawipa cu Russia a si i vui 30 ai thong cang i vui 20 le vui nga teinak a hmu i vui nga a sung i annih hi kum 40 le kum hnih a si i US Las Vegas ah hin April ni hra 18 ah an i thong lai. Vawlei cung nih an ngeih taktakmi puai a si lai tiah an ti. April ni hra 11 ah Joshua Van, April ni hra 18 ah Manny Pacquiao Manny Pacquiao le Mayweather an i thongh lai timi kha a ka halmi tampi nan um. An i thong lai lo. An i thong lai timi zeihmanh kha biakhiahnak an tuahmi zeihmanh a um rih lo. I thong hna sehlaw tiah phaisa hmuhnak in Facebook in online in an tarmi nan hmuhmi khi nan chim ciomi a si. Cucaah cun an i thong lai timi zeihmanh um lo. November thla ni thong te lai bangia timi khi cawngia phaisa hmuhnak in online in phaisa kawltu nih an tuahmi a si ti kha chim kan duh hna. Cun news hi tampi chim ding a rak um tu hi natein ka vun ngol rih lai i update ka vun tuah ṭhan lengmang lai. Tu cu Iran cu Iran cu atu Iran kong kha tlawmpal te vun luk ta ka duh ṭhanmi cu zeidah a si ti ahcun Iran hi US nih atu Iran hi cung rili an zohkhenhnak cung pakhat ah hin cung hi a kau le hi meng 20 le meng khat hi a kau i cu ahcun US ralkap hi ke in an ra sual lai tiah Iran media ah tading an chimmi cu ralkap tinghra bak nih kan bawh ko tiah cathan an chuah. Iran nih mu Iran cathan nih an chuahmi a si i a hman le hman lo cu aho hman nih theih khawh a si lo. Anmah Iran nih Osba nih minung tinghra bak nih kan bawh ko e an duh ahcun kei in ra hna seh kan phomh bak ve ko hna lai Iran pe kan si cu an ti. Cucaah cun atu hi US zong nih Iran hi cung he tang he atu Iran khuapi khuapi a rak thuah ciami a rak phomh ciami ah khan si loin atu cung rilipi an zohkhenhnak pi ah khan cun minung tampi an um ve ralkap tampi an um ve cu hmun cu Donald Trump nih ka control lai tiah a ti lengmang nak cu a si cu cu ahcun tu cu an i cuhmi cu cu hmun cu a si tu hi Donald Trump nih hin ka phom lai a ti bak ko i a phom lai i ke in ke ralkap in Chinlin ṭazin in US ralkap hi an luk te lai tiah vawleicung tampi nih an zumh. A kah lai lo a timi zong tampi zumtu nan um ve. Laimi tampi zong kan pale nih a kah lai lo a timi zong nan um, a kah lai timi zong kan um. Khakha cu ahohmanh nih khan biafiang kha um lo caah zumhnak le nanganji timi politician timi kan theih ning cio le kan zumh ning cio le thawngpang kan rel ning cio in kan chimh cio mi kha a si ti kha vun chim ka duh i a lingsa chin lengmang lai thaizing kip tu cu a lingsa chin lengmang lai ti kha tu hi chim cia ka duh. Zei ruangah tu hi ve chun lai pi ah ka vun thlah zan le kha ka man ti lo caah ka vun thlah bia a si timi te kha vun chim ka duh ee. Hla pakhat in kan sak piak ta hna lai. Hla pakhat in kan sak piak ta hna lai. Cucaah cun zeitindah si lai ti ahcun. Ngai ta u law kha tlawmpal ah. Chikkhat te lo, chikkhat te lo, chikkhat te. Chikkhat te u law, chikkhat te u law. Hi vawlei ṭaihramnak le bawinak hi ni khat kha kan kal ta te lai hoi daw. Na nunnak ni dang cam ruak ang te tikah lam ah na pan lai nai fiang cang maw? Na caan sung tawi a lak in liamter hin hna. Caan ṭha na A caan sui lak cheu hman kan kho lo. Caan ṭha na ngei lio a Bawipa pan ve cang. Dawtu sin tlau ciami hoi dawt vialte sual lei pa nih an cham piak cang. Vailam cu dawtnak thi ten a luanter. A thisen kan sualnak a ṭawi cang. Kan sung lawi a lak in liamter hin na kan ṭhana ngei hi maw ta a hmang a caan sui lam cheu man kan kho lo kan ṭhana ma bo ka pan ve cang. Ha ka lawm tuk e. Ha te zong kha vun cin pah lengmang hau cu mu. Cu ruangah cun ka kha ka vun cin nak si ko kha. Hmm, ka zomi nan dihlak cungah ka lawm tuk hringhran. Hmailei thazaang rak ka pe peng ko u. Update ka vun tuah ṭhan lengmang ko lai. Bye bye dih u law.